Та площадкамы туннэ огшоры шутэтскыны можно татын, туж чебер луиз. Пичи Пурга ёросысь Гожня гуртысь нылпиосты лэсьтэм ужзы понна туннэ пичи кузьымъёсын пусъё, тау каро. Гужем ӵоже соос площадка пуктыны юрттӥськизы, ин-юбоез асьсэос лусйизы, кенерен котыртӥзы, буязы. Нош кенер борды удмурт пужыос пуктӥзы но отчы удмурт кылъёс гожъязы. Туннэ пиналъёс татчы асьсэлэсь кинюртэмъёссэс кельто. Гожня гуртын выль этноплощадка кылдӥз «Выжыкыл инву гурез утчаса» нимо ӵектос улсын. Туэ ёрос лыдӟет юрт грант утӥз, нимыз но юнме быръемын ӧвӧл. 1993-тӥ арын тодосчиос Гожнялась инву утчан гур шедьтӥзы. Тросэз сое тодо гужем юон гур шуыса, но чапак вот Гожня гуртысь нылкышно, со шуэм, та гужем юон гур гинэ ӧвӧл, та инву утчан гур. И сыӵе милемлы кельшиз, малы ке шуоно, кыӵе ведь со малпанзы соослэн, образ мышления асьмелэн вашкала удмуртъёсмылэн вылэм нырысь ик. Гожня гуртэз бадӟым уд шу, татын ӧвӧл клубзы, мерылыко интыоссы. Соин та площадка гурт калыклы огазеяськыны но шутэтскыны луонлык усьтэ. Вашкала дыръя Гожнялан улӥсьёс татчы шудыны люкаськыло вылэм. Кызьпуосты мертэм адямиос али но гуртын уло на. Нош туэ гуртоос асьсэос ик татчы гур ӝутӥзы, сое липет улэ пыртӥзы. Проект улсын гужем пиналъёс арт-экспедицие пыриськизы. Уно материал люказы но ваньзэ мерылыко вотэсэ интыязы. Мон ветлӥ арт-экспедицие Гожня гуртам. Ветлӥм трос ульчаетӥ, пырам трос коркаосы, но трос выльзэ тодӥм. Озьы ик ми пырам Юля апай доры, Федюдина. Со милемлы адӟытӥз вуж арбериосты, кызьы мар кароно соосын. Ми трос выльзэ тодӥм, туж тунсыко вал. Ми пырам одӥг коркае, отысь ми тодӥм вуж дӥськутъёс сярысь, кырӟанъёс но мукет. Ну, ми ветлӥм на Марья апай доры, тодӥм война вакытъёс дыръя мар вал. Площадкаез котыртыса, татчы синпелетъёс пуктӥзы, крезь сцена ӝутӥзы, «Малпано вера» нимо трибуна но фотозона тупатӥзы. Ми доры ветлӥзы 40 регионысь экспертъёс по туризму и культуре. И соослы туж кельшиз, малы ке шуоно, милям татын юри малпамын ӧвӧл, огшоры корка пыркод, и со коркан одӥгаз, шуом, дӥськут, вашкала дӥськут, мукетаз пыркод, киужъёсын, отын ваньмыз вань. Мукетыз вашкала юртъер, кызьы со пукто вал азьло. Гожня гуртын вашкала сям-йылолъёсты утисьёс вань, лыктэм куноосты паймытыны луонлыкъёс трос. Соин ик матысь дыре гуртын турмаршрут усьтыны чаклало. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».